Канал Алимы Шамильского района представляет. Нилъеца къаси гьаниб бицунеб буго гьаб, цо рахъ буго гьеб дугӀаялъул, цо рахъ. Лъимералъе лъикӀаб дугӀа гьабизе ккей. Амма цоги рахъги буго гъоб дугӀаялъул. Нилъеца абулеб бугелъулха аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам, лъимералъе гьабураб дугӀа эбел-инсуца щаклъи гьечӀого къабулаб букӀунин абун. ЛъикӀаб дугӀа къабулаб букӀунеб кинниги, нилъеда кӀочентизе бегьуларо, квешаб дугӀаги гъодинго къабулаб букӀуна лъимералъе. Щиб гъолъул магӀна? ГӀемер-гӀемер рихьула хасго улбул. Щайгурелъул гъол руччаби руго, гъозулъ Аллагьас лъун буго хесардулеб тӀабигӀат. Нилъер мацӀалда абуни гъол более эмоциональный рукӀуна руччаби, эбелха лъимадул. Цо ццин бахъинаб жо лъимералъ гьабураб мехалъ, цӀакъ хехго эмен гӀадин гурого, эбел семула лъимаде, хьандула лъимаде. ГӀадат билълъараб жоха, цо жо лъимералъ гьабураб, вай мун вилаяв, вай мун тӀагӀаяв. Нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла тадгӀу гӀала анфусикум». Нужеца нужего квешаб дугӀа гьабуге. Гьебги букӀуна чиясулъ, жиндиего цо, жиндаго разилъичӀого, жиндиего квешаб дугӀа гьабулеб къагӀида букӀуна чиясулъ. «Ва ла тадгӀу гӀала авладикум», нужеца нужер лъималазе квешаб дугӀа гьабуге. «Ва ла тадгӀу гӀала амваликум», нужеца нужер боцӀуеги квешаб дугӀа гьабуге. Чанха рукӀунел чагӀи, боцӀул бетӀергьаби, хазяинзаби, цинги рокъоб бугеб гӀака, хӀама батӀалъи гьечӀо. Цо духъ гӀенеккичӀеб мехалъ чанги-чанги жо хьамун тола гъолде. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ворайлаха, нужеца гьеб квешаб дугӀаги гьабун, гьеб нужеца гьабураб квешаб дугӀаги, Аллагьасул къабулаб гӀужги данде кканани, къабуллъанилаха гъоб дугӀа. РакӀ-ракӀалъ гьабураб жо букӀунаро эбел-инсул лъимаде кигӀан цинги семун хьандун гьабунаниги. Амма аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нужер гьеб хьами, нужер гьеб семи, гьебги Аллагьасул къабулаб гӀужги данде кканани къабуллъулеха гъоб дугӀа. Цо кӀиго мисал бачине гьелъие тарихалдасан. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Лам ятакаллам фил магьди илла саласа». Киниялда кӀалъарал лъабгогӀолин лъимер букӀинчӀила, киниялда кӀалъаралха, лъимал кӀалъалароха киниялда. Киниялда кӀалъарал лъабгоял рукӀанила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабгогӀолин рукӀинчӀила абун. ЛъабгогӀолин рукӀана гъол хӀакъикъаталдаха. Жибго гъоб хӀадисалъул шурухӀазе балагьараб мехалъ, гъоб заманалъ аварагасде вахӀю гьабураб гьагъаб гӀужалъ аварагасда бицарав лъабгояв вукӀанила гъов. А так гурого цинги киниялда кӀалъарал дол ФиргӀавнил хъулухъалъе йикӀарай гӀадан, гъой МашитӀат, гъосул расалъе хъулухъ гьабулей йикӀарай гӀадан, гъолъул васги кӀалъана киниялда гъо МашитӀат цӀадай рехулеб мехалъ ФиргӀавница: «Я, дир эбел, дуца сабру гьабила, нилъ хӀакъаб нухда ругилан», – абун. Гьединго Юсуф аварагасул, гӀалайгьиссалам, гъосие нугӀлъи абун кӀалъана лъимер киниялда букӀараб. Гъодинал цоги-цоги мисалал руго, жибго гьаб хӀадис бицунеб мехалъ, гьагъаб гӀужалъ аварагасе вахӀю гьабурал лъабго рукӀанила. ТӀоцевесеб рехсолеб буго аварагас ГӀиса гӀалайгьиссалам. Гьанже кӀиабилебги рехсолеб буго, гьаб кӀиабилеб буго нилъеца къаси къиса бицине бугеб гьаниб. Журайж абун, Бану Исраилазда гьоркьо цӀакъ кутакалда Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ тӀокӀлъи босарав, какал гӀемер ралев вали вукӀун вуго, кутакалда Аллагьасул вали. Гьанже гъо Бану Исраил нилъеда лъалаха жугьутӀал. Чанги-чанги хӀалихьаталги рукӀун, чанги-чанги хӀусуд бугелги гӀадамал рукӀунелъул, гъосдехун бугеб хӀусудалъ, гъов, гъосул цинги хъущтӀи жеги бихьичӀел ал, гъосдасан гъодинаб хъущтӀи бихьизе къваригӀун, гъосул тухлъи бихьизе къваригӀун, гьал тӀаде лъугьун руго гъол къосинавизе, гъозда щибниги бажарулеб гьечӀо. Гьеб мехалъ къиса буго гьадинаб. Гъосухъе тӀаде ячӀуней йиго Бану Исраилазул кутакалда къосарай гӀадан, пасадаб хьвада-чӀвадиялъул гӀаданхъа, нилъер мацӀалда хъахӀба. Кин гъосухъе ккарай гъой? Дов Журайж какал гӀемер ралев чиха. Цо къоялъ асул эбел щолей йиго асухъе тӀаде. Ос ахӀулеб буго: «Я Журайжил», – абун, как балев вуго ав. Ас жаваб кьолев гьечӀо, ас ракӀалде кколеб буго какилъ: «أجيبها أو أصلي». Жинца эбелалъе жавабищила гьабилеб, яги как, Аллагьасе балеб как рагӀалдейищ бахинабилеб абун. Асда ракӀалде кколеб буго жинца какго рагӀалде бахинабилеб абун. Нахъе ана эбел, ячӀана кӀиабилеб къоялъ, гъодинго как балев вуго ав, гъодинго ахӀулеб буго, асда жеги ракӀалде кколеб буго. Дица какищ биххилеб? Как рагӀадейищ бахинабилеб, яги эбелалъ жавабищ кьелеб? Дица как рагӀаде бахина абун, как рагӀаде бахинабилеб буго. Чанго къоялъ такрар лъалин гьаб жо. Гьанже цо къоялъги ячӀараб мехалъ, чанго тӀатӀала къояз васас жаваб кьечӀеб мехалъ, гьанже эбелалъ абулеб буго: «Аллагьумма ла тумитгьу хӀатта турияху вужугьал мумисати». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьав дир вас хвезавуге, асда хъухӀбузул сурат бихьичӀого абун. Ну, гъодинаб мехалъ гъоб заманалъ гъозул гъода релълъараб цо гьабулеб дугӀайищ букӀараб, кин букӀун батанигиха, нилъер заманалда гьединаб жо гьечӀоха. Ну, гъодинаб гьари гьабун буго эбелалъ. Ну, хӀакъаб жо буго, эбелалъе васасе зарал къваригӀун гьечӀолъи. Цо гъодинаб хьами букӀун батлъиха гъозул заманалъ. Гьаниб лъица биххун бицухъе. Гъол Бану Исраилал жугьутӀазда сундалъуниги гъов Журайж, цинги гъосул тухлъи, гъосдасан хъущтӀи гъозда бажаричӀеб мехалъ гъос гьабизе. Гъосухъе йитӀулей йиго гӀалай гӀадан, квешаб хьвадиялъул гӀадан. Гъой гӀаданги йикӀанила Бану Исраилазда гьоркьо жодор берцинлъиялъулха цӀар тӀибитӀарай. Берцинал руччабазул бицунеб мехалъ жий мисаллъун ячуней гӀадан йикӀанила гъой. Щолев асухъе гъой, жиндирго черх гъосие цебе лъолеб буго, ай, гъосие черх предлагать гьабулеб буго алъ. Гьав Аллагьасул вали, гьас нахъ чӀвалеб буго гъоб. Нахъ чӀвараб мехалъ, гъой уней йиго доба гӀавлахъалда цо бакӀалда рехьлъи гьабулев вехьасухъе. ПалхӀасил, вехьасда гъоркье йегун, гъосдасан гьабулеб буго лъимер. Гьанже гъоб лъимер гьабураб мехалъ алъ хабар биччалеб буго, гьалеха жинде Журайжидас, дов Журайж абулев дов Аллагьасул валиясда гьабураб лъимер бугин абун. РачӀун Бану Исраилаз азухъеги кквезе щванаха жо. РачӀун гьасие семун, ахӀдун, рагъдун, гъосул гъоб савмагӀат абун, гӀибадат гьабулебха нилъер мацӀалда хӀужра биххизабулеб буго. Гьанже Журайжица абулеб буго, лъимер кивила бугеб абун. Асда бичӀчӀулеб буго, гъоб биххизабураб мехалъ, кинабго гъоб Бану Исраил гьабгощинаб жо гьабураб мехалъ, цин цо-цо риваятазда бицун гъов гьиманила гъов Журайж. Щайгурелъул гъосда ракӀалде щвана эбелалъул дугӀа. Мун хвезавуге, цинги хъахӀбаялъул сурат бихьизабун гурого абун абураб эбелалъул дугӀа ракӀалде щвана асда. Гъос гьикъулеб буго лъимер кивила бугила абун. Асда бицунеб буго лъимер бугеб бакӀ, ас какиеги чурун, какги бан, ва лъимералда аскӀовеги ун, гьикъулеб буго лъимада: «Ман абука?» Дур эмен щивила абун. Киниялда бугеб гьитӀинаб лъимер, гьанжего гьанже гьабураб лъимер кӀалъалеб буго, пуланав вехь вугила абун. Кинабго гъоб бихьулеб буго жугьутӀаздаги. Гьеб мехалъ аскӀове рачӀун гъов Аллагьасул валиха, гъосда гьардон, гъосие хӀел хӀедун тӀаса лъугьа, ниж мекъа рукӀун руго, нижеца дуе гьаб дур биххизабураб хӀужра меседил бала абун гъов лъугьараб мехалъ ас абулеб буго, къваригӀинаро меседилги, дирго букӀараб гӀадинаб хӀарччул хӀужраги бай дие нужги нахъе аниса абулеб буго гъос. Нилъеца гьаб къиса бициналъул магӀна, хириял диналъул вацал, хириял улбул, хасго эбелалъул инсул дугӀа, доб лъикӀаб къабуллъулеб кинниги лъимаде квешабги къабуллъула. МацӀ цӀунизе ккола. Гьанже лъизегӀан ругьун букӀун батани семизе, хьандезе лъималазе, гьеб жо хвезабе. Биччаге гьеб мацӀ лъималазе семизеги хьандезеги. Цебехун нилъеца бицухъе, лъимералъ гьабуна адаб тараб жо, лъимералъ гьабуна цинги ццин бахъинабураб жо, Аллагьас мун тӀовитӀайги. Аллагьас дуда адаб малъайги, витӀун ккезавеги Аллагьас мун абун, гьеб дугӀа хисизе бегьулаго нилъеца гъолъул бакӀалда, семиялъул бакӀалда. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.